This video is created with the contribution of the Life Financial Instrument of the European Union. Pärandkooslused on fantastiliselt liigirikkad. 100 aastat tagasi olid need igapäevane osa meie maastikust. Praeguseks on säilinud vaid murdosa. Projektijalad asuvad Lääne-Eestis Muhu saarel. See on unikaalne koht, kus on säilinud väga palju erinevaid tüüpe pärandniite ja väga hästi on säilinud ka traditsiooniline elustiil. Projekti raames on planeeritud Muhu saarel taastada 200 hektarit Euroopa Liidu esmatähtsaid pärandniite, et parandada nende sidusust ja toetada liigirikkust. Projekti eesmärgiks on tegeleda pärandniitude madalast sidususest tulenevate teguritega, viies selleks läbi taastamise ja kommunikatsioonitegevusi. Projekt tegeleb sidususe loomisega kahel tasandil. Fragmenteeritud pärandniitude ühendamine maastikus selleks, et neile omased liigid saaksid säilitada geneetilise mitmekesisuse ning looduskaitsjate, talunike ja teiste huvigruppide ühendamine, et aidata säilitada mitmekesine maastik ja liigirikkus. Projekti raames luuakse taastatavatele aladele tingimused nende alade jätkusuutlikuks majandamiseks. Selleks viiakse läbi erinevaid tegevusi, nagu teavitustegevused, karjatamis- ja niitmislehtika soetamine, pärandniitudelt pärit toodete märgi loomine, nõustajate koolitamine. Projekti raames luuakse kommunikatsiooniplatvorm huvigruppidele, nagu maaomanikud, talunikud, looduskaitsjad, ametnikud, et edendada suhtlust ning infovahetust ning veelgi rohkem toetada väärtuslike pärandniitude säilimist. Oluline osa projektist on kommunikatsioonitegevused pärandniitude väärtuste ja projekti tegevuste tutvustamiseks laiemale publikule. Projekti raames testitakse niitude edasise taastamise planeerimiseks mudelit, mis võtaks arvesse just sidususe taastamise pärandkoosluste laikude vahel. Projekti eesmärgiks on testida olulisi teaduses tehtud uurimistöid pärandniitudest, et demonstreerida fragmenteerituse vähendamisest tulenevat positiivset mõju niitude liigirikkusele.